Je vous présente aujourd'hui un aspirateur à main que j'ai commandé. Il est 2 en 1, c'est un très bon aspirateur qui fonctionne parfaitement. 2 en 1, pourquoi? Parce qu'il aspire la poussière et l'eau. Je vous expliquerai tout à l'heure. Il est fourni avec un deuxième filtre, le cordon de charge, l'embout USB, une petite balayette et 1, 2 et 3 embouts pour nettoyer dans les voitures, dans une maison, dans la cuisine, après manger, sur la table, c'est très bien. Donc l'avantage, c'est ça, c'est que grâce à son filtre qui n'est pas en papier, on peut aussi aspirer l'eau. Comme quand on décongèle le congélateur, c'est très très pratique pour enlever l'excès d'eau. Ou si vous renversez quelque chose de l'eau par terre. Donc pour son prix, c'est vraiment un très très bon prix, puisque je vous ai dit 2 en 1, poussière et eau. Alors je vais essayer de vous le faire fonctionner, ça fait du bruit. Il a 3 positions d'aspiration. La lumière LED. Comme on voit, ça aspire parfaitement. Première position, deuxième. Et alors, 1, 2 et 3. Et on arrête. Il aspire parfaitement, même avec les embouts. Un embout, une petite balayette et une deuxième balayette. Je le recommande parce qu'il est vraiment très très bien. Il a sa notice, tout est expliqué. Il n'y a pas l'explication pour l'eau, mais ça on le sait. Vous gardez le filtre et tout ce qu'il y a à l'intérieur. Et bien sûr, il faut bien le nettoyer, bien le sécher souvent, mais il marche parfaitement. Moi, je le recommande. Coucou, coucou. Bon, je viens vous faire une petite démonstration de un petit retour sur cet aspirateur de voiture. Alors, vous avez tout d'abord les accessoires. Voilà, différentes brosses. Le filtre, la petite brosse pour nettoyer le filtre. Et alors là, je vais vous faire voir l'aspirateur en lui-même. Il est quand même assez exceptionnel. Nous avons un LED. On va appuyer sur le LED. Regardez la magie. Nous avons une LED pour passer l'aspirateur. Non, mais franchement, c'est pas de ouf ça? Il est trop génial. Je vous fais juste entendre le bruit de l'aspirateur. Il n'est pas très bruyant. Écoutez. Deuxième vitesse. Voilà. La 1. La 2. Et là, on appuie sur LED. Et donc, nous avons cette petite lumière. Franchement, il est trop au top. Franchement, je vous le recommande. Il a une puissance exceptionnelle en plus. Hein. Donc, pour une voiture, c'est très très bien. Franchement, je vous le recommande à 100%. Il n'y a absolument rien de négatif. Il est vraiment très très bien. Je crois que je n'ai pas éteint ma LED. Voilà. Surtout à penser, parce qu'on n'a pas l'habitude, à bien éteindre la LED. Voilà mon petit retour sur cet aspirateur de voiture. Sur ce, je vous laisse et je vous souhaite une très bonne fin de journée. Bye bye. Bonjour. Aujourd'hui, je vous présente le TANYO Fa20 DS. Ce petit aspirateur est absolument fantastique.
des petits aspirateurs à batterie comme celui-ci, qui se charge en USB-C, j'en ai vu plusieurs, comme tout le monde. Et habituellement, certains arrivent à aspirer un petit peu, d'autres très peu, et encore d'autres quasiment pas. Mais moi, celui-là, je vais vous faire voir quelque chose. Regardez, là je suis dans ma voiture, on voit, c'est n'importe quel tapis habituel, j'ai rien rajouté, c'est les cailloux qui rentrent chaque jour. Eh bien regardez. Voilà. Là, je ne suis qu'à la vitesse minimum, parce qu'il y a 2 vitesses. Oui, on se dit que ça, c'est un trop petit aspirateur, donc on va lui mettre une 2e vitesse. Mais regardez, rien qu'avec la première, j'enlève tout. Incroyable, non? Allez, je vous fais voir la 2e vitesse. On appuie sur le bouton. Ah, c'est fou. Voilà. Hop. Voilà. Pourquoi je sortirais le gros aspirateur alors que ce petit bout de rat, enfin, est le premier que je vois qui aspire vraiment. C'est fou. Hop. Voilà. On appuie. Dessus, ils nous ont mis une petite lumière. On appuie sur le bouton LED. Voilà. Ça nous fait une petite lumière. Je ne sais pas si elle est bien utile. Peut-être dans le noir. Le filtre est carrément dingue parce que il est en métal. Donc vous pouvez le passer sous l'eau. Et bien sûr, il se charge sur le 220 volts avec un petit adaptateur qui lui est fourni. Moi, je vous recommande drôlement ce petit TANYO. Voilà. Wir haben so einen kleinen Handstaubsauger hier. Die sind ja relativ laut, weil der Motor ein bisschen gering gekapselt ist. Aber sie sind halt einfach gut für kleinere Katastrophen. Ja, auch wenn zum Beispiel mal ein bisschen Wasser oder so umkippt. Man kann halt mit denen relativ schnell so kleinere Saugereien unter Kontrolle bringen. Die Firma heißt TANYO.
Das ist ja jetzt ein Beutel für den Staubsauger. Wir haben hier verschiedene Aufsätze, die sind schon relativ interessant. Also ich kann schon spüren, was das hier ist. Das hier ist jetzt zum Beispiel eine Bürste mit Haaren. Und wir alle kennen das, ja. Und dann halt so ein bisschen ein Notebook hat, ja, und möchte die Tastatur reinigen. Das geht natürlich mit so einer Bürste viel, viel einfacher als jetzt mit, ja, einfach nur mit heißer Luft. Das hier ist der Staubsauger. Wir haben hier sogar noch mal eine kleine Bürste. Ne? Hier sieht man sie. Nochmal so eine Mini-Bürste. Das heißt also gerade für den Einsatz am PC, PC-Tastatur reinigen, das hier ist der Staubsauger, den man haben möchte.
Bueno, como veréis, le doy y no hace absolutamente nada. Está nuevo, no está dañado, no tiene nada, pero no funciona. Así que se fue el motor, se abrió. No lo recomiendo para nada. Y ahora, pues, no lo devuelven porque la garantía es de 3 meses, cuando debía ser 1 año. Así que no lo recomiendo.